época de monzón en Tailandia, nada, un poquito de lluvia, ¿no? Entonces, yo te digo que llueve una horita así en Barcelona y la ciudad se colapsa. Aquí la gente, bueno, pues hace vida. Los valientes que no temen a la muerte van en motocicleta. Y aquí, felices. La cosa está mal, la cosa está mal. A la mujer sí le está animando el negocio y la veo bastante relajada. Y se ve que va a estar todo el día así. Yo no me lo creo. Yo no me lo creo, yo creo que esto es fake.